A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Tov zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie Bienh Fuqv Orn laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, dauh dauh yiem longx nyei fai oc? Mv douc zoux deix hnangv naaiv gong fai? Tov Ziouv ganh caux dongh yiem yaac tov Ziouv ceix fuqv mienh muoz nyei liangx-ndeic gaeng-zuangx oc, ceix fuqv mienh muoz zoux nyei gong oc. Mienh muoz aac, mbuo dauh dauh yiem mv norm baamh gen se za'gengh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac, qiemx zuqc Ging-Sou bieqc daaih tengx mbuo dorh mbuo oc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, Ging-Sou se benx dang, Ging-Sou se benx njang oc. Se gorngv mbuo mingh haaix, mbuo mingh haaix ndau, lungh muonz zanc mbuo mv maaih njang fai mbuo mv maaih dang, mbuo haih ndiqv zuqc ndorpc oc. Maaih deix mbuo caaiv zuqc la'hlopv nyei ga'naaiv lo haaix oc. Maaih deix yaac caaiv zuqc naang fai ni, caaiv zuqc haaix naaiv fai haih hoic zuqc mbuo fai haih ndorpc lo haaix nyei oc. Hnangv naaic mbuo yiem mv norm baamh gen, mbuo nyei lingh wuonh maengc se mbuo qiemx zuqc dang, mbuo qiemx zuqc njang oc. Se mv zeiz gorngv m'zing njang naaiv hnangv oc, mv baac se yiem mbuo nyei lingh wuonh maengc, mbuo ganh maaih cong-mengh, maaih Singx Lingh, mbuo ganh mangc duqv buatc bieqc hnyouv haaix nyungc mbuo horpc zuqc simv, horpc zuqc biaux, fai haaix nyungc mbuo horpc zuqc lorz oc. Naaiv se mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac se benx njang ziux mbuo nyei zaux-mbiec oc, dorh mbuo haih yangh duqv horpc Tin-Hungh nyei jauv, haih zoux duqv horpc. Hnangv naaic za'gengh longc jienv haic nyei oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo dauh dauh, bun mbuo muangx Ging-Sou haih bieqc hnyouv, haih mengh baeqc, yaac haih dorh mingh longc, yaac bun mbuo buatc Tin-Hungh nyei qaqv, buatc Tin-Hungh nyei en, buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc oc. Naaiv se mbuo za'gengh oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei waac camv nyei bieqc daaih yiem mbuo nyei maengc, zorc mbuo nyei maengc, tengx mbuo yaac ceix mbuo nyei sienx fim, yaac bun mbuo za'gengh buatc Tin-Hungh hnoi-hnoi caux mbuo dongh yiem. Mbuo se daaih haih maaih hnyouv qaqv, mbuo se daaih mv gamh nziex haaix nyungc yiem mv norm baamh gen. Hnangv naaic tov Tin-Hungh nyei qaqv njiec taux mbuo dauh dauh nyei maengc, tov Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux mbuo dauh dauh nyei maengc. Mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc yiem naaiv 2 Bide 2 zaang 13 taux 22 yiemc. Ih hnoi mbuo aengx mangc nzuonx camv deix nyei orqc, se dongh wuov hnoi mbuo duqv muangx duqv hoqc mi'aqv. Mv baac ih hnoi mbuo aengx muangx nzunc oc. Ih hnoi aengx tov Tin-Hungh ganh bun mv deix waac aengx haih zaangh jienv yiem jienv bun mbuo mv dungx la'kuqv orqc. Hnangv naaic mbuo aengx oix mangc yiem naaiv 13 yiemc borqv jienv mingh. 13 yiemc Ging-Sou gorngv, Ninh mbuo zoux hoic mienh, ninh mbuo ganh ziouc zuqc hoic aqv. Ninh mbuo funx njien-youh nyei se lungh hnoi zanc nyanc beuv hopv nquin, hi hungx haav nyei jatv. Ninh mbuo caux meih mbuo hnangv naaiv nor nyanc, ziouc guoqv laih hlopv maaih uix. Mienh muoz-doic aac, yiem 13 caux 14 wuov yiemc, mbuo buatc fiev sou nyei mienh gorngv taux guangc sienx fim nyei mienh weic zuqc baamh mienh nyei hnyouv waaic jienv njiec aqv. Maaih dauh hnamv dorngc nor, ninh ziouc oix zoux dorngc aqv. Ninh mbuo biaux maiv haih ndutv. Maaih mienh camv gorngv, Naaiv se yie nyei maengc. Yie oix hnangv haaix nor zoux haaix nyungc yaac sueih yie. Mbuo lomh nzoih hiuv aqv, mbuo nyei hungh jaa gu'nyuoz maaih ziex dauh maiv ei jienv doz-leiz zoux nyei mienh. Ninh mbuo caux ganh dauh m'sieqv maiv zeiz ganh nyei auv bueix. Ninh mbuo gauh camv nyei zoux gong-mienh, hopv diuv nyei mienh. Ziex dauh zungv hopv diuv camv jiex ndaangc. Ninh mbuo corc gorngv, Naaiv se yie ganh nyei sic, yie ganh nyei jauv, yie ganh nyei maengc, maiv guen zuqc haaix dauh. Mv baac mienh muoz aac, ninh mbuo ganh nyei maengc, ninh mbuo ganh nyei sic, ninh mbuo ganh nyei jauv fai? Se gorngv ninh sueih hungh jaa yaac weic guoqv zaangc zoux gong nor, naaiv maiv haih benx ganh nyei sic aqv. Se gorngv ninh mbuo oix maaih maengc ei ganh oix zoux nyei sic nor, ninh mbuo maiv horpc zuqc daaih tengx hungh jaa zoux domh zuangx nyei gong aqv. Ninh mbuo horpc zuqc cuotv hungh jaa nyei gong mingh, weic zuqc ninh mbuo corc hnangv naaiv nor zoux gong, za'gengh haih hoic zuqc guoqv zaangc nyei, haih hoic zuqc ga'hlen mienh nyei, yaac haih hoic zuqc mbuo dauh dauh baeqc fingx nyei. Mbuo qiemx zuqc ziepc zuoqv nyei mienh, gan longx doz-leiz, yaac hnamv duqv tong nyei mienh. Yiem wuov hungh jaa gu'nyuoz zoux gong, naaiv se ih zanc mbuo nyei guoqv qiemx zuqc haic nyei gong-mienh. 14 yiemc, ninh mbuo nyei m'zing kungx cienh sieqv hnangv, baamz zuiz taux haaix zanc yaac maiv haih gaux. Ninh mbuo nduov hnyouv mau nyei mienh, hnyouv yaac mauv guenx ga'naaiv. Ninh mbuo zungv zuqc Tin-Hungh ziouc aqv. Bide longc yiem naaiv yiemc nyei waac gorngv taux njaaux jaav leiz wuov deix fin-saeng se hniev haic nyei waac. Ninh zoux dorngc doz-leiz nyei mienh. Mbuo maiv dungx nduov ganh gorngv Tin-Hungh maiv maaih hnoi dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo aengx mangc 15 yiemc. Ninh mbuo leih zien jauv yangh dorngx jauv mi'aqv. Gan Mbe^o nyei dorn, Mbaa^laa^am. Mbaa^laa^am hnamv nyaanh ziouc zoux maiv benx nyei sic. Mienh muoz aac, yiem Siang-Ngaengc Waac nqa'haav laai, i ziex buonv sou gorngv taux Mbaa^laa^am buo nzunc. Yiem naaiv da'nyeic Bide aengx gorngv taux Mbaa^laa^am nyei jauv. Mv baac yiem wuov Yu^ndaa nor gorngv taux Mbaa^laa^am zoux nyei zuiz. Yiem wuov Laauc Yaangh Sou yaac aengx gorngv taux Mbaa^laa^am njaaux dorngc nyei waac. Yietc norm dorngx nyei maaih gorngv taux yietc nyungc maiv fih hnangv nyei jauv. Mbaa^laa^am nyei jauv se haaix nyungc? Bide gorngv Mbaa^laa^am se Mbe^o nyei dorn, Mbaa^laa^am. Mbaa^laa^am hnamv nyaanh ziouc zoux maiv benx nyei sic. Mbaa^laa^am hiuv aqv, ninh maiv horpc zuqc mingh douc Tin-Hungh nyei waac hoic I^saa^laa^en Mienh. Mv baac laaix ninh hnamv taux ninh oix duqv nyei fin-kouv nyaanh. Weic naaiv Mbaa^laa^am nyei jauv se dongh zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh hnamv yaac mauv nyaanh, yaac mueic jieqv oix duqv nyaanh, zoux gong weic douh ganh duqv longx nyei mienh. 16 yiemc. Laaix ninh baamz zuiz, ninh yaac zuqc hemx aqv. Ninh nyei maaz-li se maiv haih gorngv waac nyei ga'naaiv, mv baac gorngv cuotv benx mienh nyei qiex, donv jienv wuov dauh douc waac mienh zoux nyei ga'naaiv-hngongx sic. Bide gorngv Mbaa^laa^am zoux nyei ga'naaiv-hngongx sic, dongh ninh geh wuov dauh maaz-li zungv maiv haih gorngv waac nyei ga'naaiv, mv baac gorngv cuotv waac daaih hemx yaac donv ninh, se laaix ninh maaih mueic jieqv nyei hnyouv. Mienh muoz aac, Mbaa^laa^am nyei jauv se mueic jieqv caux mauv nyaanh nyei jauv. Se gorngv njaaux Ging-Sou mv baac kungx oix hnamv taux duqv nyaanh fai douh ganh duqv longx nor, naaiv se njaaux dorngx aqv. Laaix ninh hnangv naaic, Tin-Hungh zungv oix dingc ninh nyei zuiz. Mienh muoz aac, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh oc. Maaih ziex dauh mv gunv zoux fin-saeng, zoux jiu-baang nyei mienh gox mienh, fai zoux jiu-baang nyei Giduc mienh, mbuo oix zuqc faix fim, mbuo yaac zuqc za'gengh mbungh longx nyei gorngv taux mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong kungx hnamv taux zinh nyaanh hnangv. Naaiv mbuo gengh oix zuqc faix fim. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo dauh dauh orqc, bun mbuo sin zaangc wangc siangx, henv maaih qaqv, bun mbuo ganh longc mbuo nyei buoz-zaux zoux gong, lorz zinh lorz nyaanh. Se gorngv mbuo oix hnamv butv zoih, mbuo zuqc longc qaqv zoux gong, mbuo ganh zuqc jienh, mbuo zuqc jiez sin nziouv, zoux gong camv, zuangx ga'naaiv camv, mbuo cingx haih maaih zinh maaih nyaanh. Mv baac mbuo zoux deix Tin-Hungh nyei gong, mbuo kungx hnamv oix duqv zinh nyaanh hnangv, naaiv se maiv horpc orqc. Tov Ziouv ganh tengx yie yaac tengx yietc zungv dauh dauh mienh muoz orqc. Mbuo se gorngv mbuo zoux liuz horpc zuqc duqv nyei, naaiv ninh yaac duqv nyei orqc. Mv baac mbuo mv dungx hnamv gorngv weic oix duqv aeqv, mbuo cingx zoux hnangv, mv duqv aeqv, mbuo mv zoux, naaiv se mv zeiz orqc. Mbuo gunv fungx mbuo nyei maengc, fungx mbuo nyei ziangh hoc, longc mbuo nyei qaqv, longc mbuo nyei cong-mengh weic zoux Tin-Hungh nyei gong orqc. Tin-Hungh yaac haih ceix fuqv mbuo nyei orqc. Yie hnangv naaic nor sienx, yie yaac sienx gorngv Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo, da'faanh mbuo hnyouv zaqc, mbuo hnyouv zingx, mbuo za'gengh oix zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo mv zeiz kungx hnamv taux zinh nyaanh nyei jauv hnangv. Mienh muoz aac, mbuo aengx mangc yiem naaiv 17 yiemc. Naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng se hnangv wuom-zingv nqaai, yaac hnangv zuqc domh nziaaux buonc mingh nyei mouc nor. Tin-Hungh zungv liouh ziangx dorngx bun ninh mbuo yiem deic nyuoqc gauh hmuangx jiex nyei kuotv. Mienh muoz aac, Doctor Maggie gorngv, yie corc fu'jueiv wuov zanc yie mbuo yiem Texas Saengv nyei fai bung. Lungh haanz bieqc 3 hnyangx wuov hnyangx, yie mbuo cingx suiv mingh. Yie corc jangx duqv nyei yie mbuo cuotv mingh gaeqv buic wuov zanc, buic maiv nangc hlo ndongc haaix. Maiv gunv maaih mbiungc gaux nyei mv baac nzunc baav lungh aanx maanz nyei ziangh hoc, doix mba'ong mbui mouc jieqv nzengc. Yie mbuo hnamv daaih m'nziex haih duih mbiungc nyei mv bei, mv baac maiv maaih yietc diemv mbiungc njiec. Lungh za'gengh haanz gau. Hnamv nyei mienh muoz aac, ziex dauh mienh mingh gan zuqc njaaux jaav nyei leiz wuov deix mienh se hnangv naaiv aqv. Ninh mbuo se hnangv wuom-zingv nqaai nor. Ninh hnangv wuov deix nzueic haic nyei mouc nor, mv baac maiv maaih yietc diemv mbiungc nyei mouc. Haaix zanc muangx ninh mbuo zunh doz nor za'gengh haiz kuh muangx haic nyei. Muangx daaih ninh mbuo se za'gengh longx haic, hnamv haic Tin-Hungh nyei mienh, mv baac hnangv wuom-kuotv nqaai nor, maiv maaih yietc deix wuom, hnangv maiv maaih mbiungc nyei mouc nor. Ih zanc mienh camv nyei za'gengh ngorc nqaatv haic Tin-Hungh nyei waac, mv baac muangx liuz yaac maiv duqv haaix nyungc. 18 yiemc, ninh mbuo gorngv maux haic nyei ga'naaiv-hngongx waac, yaac sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, buangh liouh sic, nduov yangh dorngx jauv zouv hoqc biaux cuotv daaih nyei mienh. Ninh mbuo gorngv maux haic nyei ga'naaiv-hngongx waac, njaaux dorngc yaac njaaux jaav leiz nyei naaiv deix mienh. Ninh mbuo longc gaam nyei waac njaaux, longc kuv muangx haic nyei qiex njaaux mienh, longc waac hlang guai nyei waac, zoux qiex daaih kuv muangx nyei nduov mienh, yaac sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux buangh liouh sic. Naaiv nyungc fin-saeng se zoux daaih zorng daaih yuoqc mienh oix mangc ninh, zorng waac daaih yuoqc mienh oix muangx ninh mbuo. Ninh mbuo zoux nyungc-nyungc nduov mienh oix seix, oix hnomv. Maaih dauh zunh doz mienh gorngv mbuox yie, Ih ndorm se leiz-baaix ndorm, yie fuqv jienv jiu-baang nyei ga'naaiv-ndaang. Ninh oix maaih ndaang nyei qiex. Yie ganh ni, yie hnamv daaih mbuo maaih qangx oix hnangv naaic nyei, mv baac lorh nzox nyei jauv se mbuo longc deix baav weic dorh jiu-baang mienh ceng Tin-Hungh hnangv. Yie yaac maiv nqemh yietc deix ndaang nyei qiex. Mv baac mbuo maiv zuqc bangc naaiv deix ga'naaiv camv jiex ndaangc bangc Tin-Hungh. Naaiv deix ga'naaiv haih benx aapv eix nduov zuqc mienh hanc nyei jauv. Bide yiem naaiv gorngv taux njaaux dorngc nyei fin-saeng gauh camv naaiv, yaac sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux buangh liouh sic. Naaiv deix mienh sueih eix zoux dorngc ndo nyei taux buangh liouh nyei jauv. Bide aengx yiem naaiv gorngv mbuox mbuo gorngv, 19 yiemc, naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng laengz bun mienh duqv bungx nqoi, mv baac ninh mbuo ganh zoux waaic sic nyei nouh gauv, weic zuqc haaix nyungc hingh mienh, mienh ziouc zoux wuov nyungc nyei nouh aqv. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng laengz bun mienh duqv bungx nqoi, mv baac ninh mbuo ganh zoux waaic sic nyei nouh gauv. Ninh mbuo maaih nyungc eix leiz kungx caux mienh camv, laengz ziangx oix hnangv naaiv hnangv wuov nor tengx mienh. Ninh mbuo ganh benx waaic sic nyei nouh gauv, mv baac ninh mbuo laengz jienv oix tengx bungx nqoi ganh dauh mienh. Weic zuqc haaix nyungc hingh mienh, mienh ziouc zoux wuov nyungc nyei nouh aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se benx mengh haic nyei yietc kuaaiv fangx. Ninh laengz tengx mienh duqv bungx nqoi, mv baac ninh mbuo ganh maiv beiz yietc deix. Se dongh ninh mbuo ganh aqv qiemx zuqc duqv bungx nqoi nyei mienh. 20 yiemc, se gorngv mienh hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc, ninh mbuo ziouc biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic. Mv baac nqa'haav aengx zuqc naaiv deix waaic sic nzenc zuqc hingh ninh mbuo. Wuov deix mienh setv mueiz gauh kouv jiex zinh ndaangc maiv gaengh hiuv duqv Yesu Giduc nyei ziangh hoc. Mienh muoz aac, guangc ninh mbuo sienx nyei jauv wuov deix mienh, ninh mbuo kungx hiuv duqv Giduc yiem ninh mbuo nyei nqorngv-famv hnangv, maiv taux ninh mbuo ndo nyei hnyouv. Ninh mbuo hiuv duqv zien leiz nyei mv baac maiv hnamv zien leiz. Zinh ndaangc ninh mbuo zipv nyei, sienx nyei, ih zanc ninh mbuo nqemh yaac guangc mi'aqv. Ziouc zuqc baamh gen maaih uix nyei waaic sic gunv jienv ninh mbuo aqv. Yie haiz jiex mienh camv nyei gorngv, Yie se gan longx doz-leiz nyei mienh. Yie yaac benx yietc norm jiu-baang nyei mienh. Yie mbuo yaac maiv sienx gorngv Ging-Sou benx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac yie gorngv taux camv nyei taux laanh hnamv laanh caux benx gorx benx youz nyei jauv camv haic. Yie mbuo maaih nzueic haic nyei leiz-baaix dorngh. Yie mbuo yaac jorm hnyouv nyei baaux kuv muangx haic nyei nzung. Naaiv tengx yie mbuo haih longx hnyouv haic. Naaiv deix biaux ndutv naaiv baamh gen maaih uix yaac waaic nyei jauv mi'aqv fai? Ninh mbuo mangc buatc fienx cuotv daaih gorngv taux daix mienh zorqv maengc nyei sic. Naaiv haeqv haic ninh aqv. Ninh mbuo biaux ndutv baamh gen maaih uix nyei jauv, mv baac ninh mbuo biaux maiv ndutv baamh gen waaic haic nyei jauv. Ging-Sou gorngv, se gorngv mienh hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc. Naaiv se maiv zeiz ninh mbuo maiv haih duqv haiz jiex kuv fienx. Ninh mbuo haiz jiex nyei. Maaih dauh m'jangc dorn gorngv mbuox yie, Yie hnoi-hnoi muangx meih mbuo yiem wuov dienx taaih njaaux Ging-Sou, mv baac ninh laengz gorngv, Ninh za'gengh maiv sienx haaix nyungc. Ninh zungv corc maiv hiuv dingc gorngv Tin-Hungh za'gengh maaih nyei fai. Naaiv dauh m'jangc dorn ninh hiuv yaac haiz jiex kuv fienx nyei. Maaih dauh mienh daaih mbuox yie gorngv, Meih caux ninh mbuo hopv ga'fei nyei ziangh hoc, meih weic haaix diuc maiv gorngv kuv fienx bun ninh mbuo muangx? Yie dau ninh mbuo gorngv, Ninh muangx haiz yie mbuo zunh kuv fienx ziex nzunc aqv. Yie maiv zuqc aengx caux ninh mbuo gorngv haaix nyungc aqv. Bide gorngv, Mv baac nqa'haav aengx zuqc naaiv deix waaic sic nzenc zuqc hingh ninh mbuo. Wuov deix mienh setv mueiz gauh kouv jiex zinh ndaangc maiv gaengh hiuv duqv Yesu Giduc nyei ziangh hoc. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem naaiv zaang, Bide lengc jeiv nyei gorngv taux njaaux jaav leiz oix bingx jienv bieqc taux jiu-baang, njaaux mienh bun mienh camv nyei oix guangc ninh mbuo sienx horpc nyei leiz. Ninh mbuo bingx jienv bieqc taux jiu-baang daaih njaaux jaav leiz. Ninh mbuo njaaux nyei leiz maiv doix Tin-Hungh nyei waac, yaac doix-dekc caux Tin-Hungh nyei zien leiz. Bide gorngv ninh mbuo tiuv Tin-Hungh nyei zien leiz, weic ninh mbuo oix zorc ganh nyei waac daaih weic douh ninh mbuo ganh duqv longx wuov nyungc hnangv. Naaiv deix dorngc nyei mienh ninh mbuo horpc zuqc taaih Giduc hnangv mv baac taaih ganh faaux daaih. Ninh mbuo longc Tin-Hungh nyei waac njaaux cuotv liuz yiemc baav dorh daaih weic zorc ninh mbuo oix njaaux nyei bun mangc daaih se zien nyei wuov nyungc. Ninh mbuo gorngv waac hlo yaac gorngv maiv zien nyei waac. Ninh mbuo oix mienh a'hneiv ninh mbuo, ziouc taaih ninh mbuo ganh se benx cong-mengh haic nyei mienh. Ninh mbuo kungx hnamv taux oix duqv nyaanh hnangv. Maaih ziex dauh fin-saeng za'gengh hnangv naaic nyei, oix mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, oix daaih tengx jiu-baang lo haaix mv baac ninh mbuo hnamv taux gorngv duqv nyaanh nyei fai? Maaih dauh fin-saeng nor, oix zuqc yie gorngv haeqv nzunc ninh gorngv, se gorngv meih daaih zoux gong, meih daaih tengx yie zoux gong naaic, meih daaih caux yie lomh nzoih juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong naaic, meih deix naaic liemh la'an hnaangx yaac zungv mv duqv nyanc, liemh youh-zinh yaac mv duqv. Yie gorngv liuz nqa'haav ninh za'naaic mv daaih mi'aqv. Ndaangc ninh kuotv daaih taux naaic ninh gorngv mbuox yie gorngv, Tin-Hungh dorh ninh daaih tengx yie lomh nzoih zoux Tin-Hungh nyei gong nor. Naaic se yie mv zeiz oix gorngv haeqv ninh orqc, mv baac yie oix seix mangc gaax za'gengh Tin-Hungh dorh ninh daaih fai, fai ninh oix longc nyaanh orqc. Mv baac yie gorngv yietc nzunc hnangv ninh za'naaic mv daaih mi'aqv orqc, yie mv buatc dauh fin-saeng mi'aqv. Aengx caux dauh baav fin-saeng ninh mbuo gorngv daaih hnangv jangx ninh mbuo haih goiv yienc duqv mienh nyei maengc nor. Se gorngv hnangv naaiv gorngv nor, m'nziex haih maaih mienh maiv horpc hnyouv mv bei. Mv baac yie hnamv daaih meih ganh oix zuqc zaah longx deix. Maaih yiemc mienh ninh mbuo gorngv, ninh mbuo maaih hatc maaz haih tengx mienh zorc baengc, yaac haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Aengx maaih nyungc dongh haih mangc duqv mengh nyei ninh mbuo se njaaux dorngc nyei mienh. Se ninh mbuo nyei maengc corc maaih bingx jienv zoux dorngc zuiz caux maaih hnyouv hanc haic m'sieqv dorn nyei jauv. Meih caux yie mbuo maiv zuqc caux naaiv deix njaaux dorngc nyei fin-saeng borngz haaix nyungc. Yie ganh yaac maiv oix caux ninh mbuo gorngv. Yie kungx yiem naaiv gorngv koi nqoi taux ninh mbuo nyei gorn nyei eix leiz hnangv. Mv baac taux Tin-Hungh nyei hnoi, Tin-Hungh ganh oix koi nzengc ninh mbuo nyei jauv. Tin-Hungh yaac oix dingc ninh mbuo nyei zuiz aqv. 21 yiemc Ging-Sou aengx gorngv, Se gorngv ninh mbuo yietc liuz maiv hiuv zoux horpc nyei jauv, se gauh longx hiuv liuz, mv baac aengx huin nqaang guangc jiu bun ninh mbuo wuov diuh cing-nzengc lingc. Yiem naaiv Bide dorh ninh mbuo nyei yietc zungv waac daaih nzutv zunv gorngv, se gorngv naaiv njaaux jaav leiz nyei mienh ninh mbuo maiv hiuv duqv zien leiz nyei jauv, zungv gauh longx jiex ninh mbuo hiuv duqv kuv fienx liuz aengx huin nqaang guangc jienv kuv fienx mingh. Doctor McGee gorngv, Yiem fu-sux Tin-Hungh daaih yie zoux yietc nyungc, dongh maiv zeiz yie jiez gorn daaih. Se haiz jiex Doctor A.C. Gabriel gorngv taux naaiv, yie ziouc dorh daaih longc ei jienv zoux ziex nzunc, yaac se tengx yie zoux duqv longx haic nyei, yaac za'gengh zien haic. Se ziex nzunc yie zunh doz baac, yie dorh daaih zoux nqa'haav laai nyei waac gorngv, se gorngv ih hnoi meih maiv gaengh sienx Yesu yaac bieqc taux jiu-baang daaih, zoux baac leiz-baaix meih corc maiv sienx aengx nzuonx mingh nor, yie ziouc benx meih nyei hienv jiex wuov dauh win-wangv aqv. Weic zuqc meih haiz yie haiz kuv fienx liuz aqv, mv baac meih maiv duqv bieqc taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Haih gorngv mbuox Tin-Hungh gorngv yie maiv haiz jiex kuv fienx. Mv baac ih hnoi meih haiz liuz aqv. Hnangv naaic weic meih ganh caux Tin-Hungh nyei buonc nor, meih nyei zuiz se gauh hniev jiex yiem baamh gen nyei, muangx jiex yaac maiv haiz jiex kuv fienx wuov deix mienh. Hnangv naaic haiz liuz kuv fienx oix zuqc za'gengh daaih sienx Ziouv Yesu. Mbuo aengx mangc 22 yiemc. Naaiv deix waac-beiv za'gengh doix naaiv deix mienh zoux nyei sic. Maaih joux waac gorngv, juv aengx daaux nqaang nyanc ninh lov cuotv nyei ga'naaiv. Aengx maaih joux gorngv, tengx dungx nzaaux liuz sin, dungx aengx mingh guoqv njaangh. Mienh muoz aac, Bide gorngv taux njaaux dorngc nyei mienh zanc-zanc longc juv naaiv joux waac. Weic Yiutai Mienh nor, ninh mbuo funx juv se gauh aiv jiex nyei ga'naaiv aqv. Maiv maaih haaix nyungc gauh aiv jiex juv aqv. Juv aengx daaux nqaang nyanc ninh lov cuotv nyei ga'naaiv. Naaiv Bide longc Cong-Mengh Waac 26 zaang 11 yiemc. Bide longc naaiv deix waac daaih gorngv yiem naaiv, ninh mbuo maiv maaih haaix nyungc goiv yienc aengx huin nzuonx mingh hnangv zinh ndaangc nor. Ging-Sou gorngv, tengx dungx nzaaux liuz sin, dungx aengx mingh guoqv njaangh. Simon Bide longc dungh dorn dorngc jauv nyei waac-beiv daaih njaaux mbuo. Nziex meih maiv haiz jiex mv bei naaiv joux waac-beiv yiem wuov Lugaa 15 zaang 11 taux 32 yiemc, dongh gorngv taux dingx laaih mingh wuov dauh dorn-faix nyei waac-beiv, dongh Ziouv Yesu Giduc gorngv daaih longx jiex wuov norm waac-beiv. Mienh muoz aac, yiem naaiv norm waac-beiv nyei dungx se hnangv ninh leih ninh yiem nyei dungx njoh mingh, caux wuov dauh dorn-faix nzuonx ninh nyei die nzueic haic nyei domh biauv, duqv nzaaux nzengc sin, duqv zorng jienv nzueic nyei, maaih longx haic nyei nyanc hopv. Mv baac nqa'haav ninh maiv guenx yaac diev maiv duqv, weic zuqc ninh se dungx hnangv. Ninh maiv oix zorng nzueic nyei caux longx nyei nyanc hopv, maiv oix nzaaux nzengc sin, ninh ziouc aengx daaux nqaang nzuonx ninh yiem jiex nyei dungx njoh mingh, weic zuqc naaiv se pou-tong nyei maengc. Za'gengh zien haic nyei orqc. Se gorngv mbuo sienx liuz Ziouv Yesu, mbuo za'gengh benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, duqv njoux, duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maiv oix daaux nqaang nzuonx mbuo nyei loz wuov. Mbuo corc oix yiem longx nyei dorngx, oix yiem yaauc nyei dorngx, weic zuqc mbuo se benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Mv baac se gorngv mv zeiz za'gengh siang-yungz jiex nyei mienh, mv zeiz za'gengh Tin-Hungh nyei fu'jueiv, maaih norm hnoi ninh daaih aengx daaux nqaang nzuonx ninh nyei loz-dorngx. Naaiv za'gengh benx yietc nyungc waac-beiv fai benx yietc yiemc Ging-Sou dongh njaaux mbuo yaac orn mbuo nyei hnyouv. Yie oix loc gorngv mbuox mienh camv nyei gorngv, se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo nyei nyanc hnaangx se dongh haaix nyungc? Mbuo se oix hoqc hiuv Ging-Sou, oix muangx Ging-Sou, oix bun Ging-Sou bieqc daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh maengc. Naaiv se gorngv taux mbuo duqv siang-yungz jiex nyei mienh. Mbuo za'gengh duqv njoux nyei mienh naaic, mv gunv yiem haaix ninh ganh yaac daaih oix lorz Tin-Hungh. Mv gunv mingh ndongc haaix go ninh ganh yaac oix bieqc leiz-baaix dorngh, oix muangx Ging-Sou, oix hoqc hiuv Ging-Sou. Mv baac se gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei mienh, mv zeiz Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mv zeiz za'gengh siang-yungz jiex, mv zeiz za'gengh maaih Singx Lingh yiem ninh nyei maengc zoux gong, ninh mingh lorz Tin-Hungh yaac lorz mv lauh, muangx Ging-Sou yaac muangx mv lauh, zoux leiz-baaix fai zoux Tin-Hungh nyei gong ninh yaac mv oix zoux duqv ndongc haaix lauh, ninh yaac mv haih zoux duqv ndongc haaix lauh. Hnangv naaic tov Ziouv ganh tengx mbuo dauh dauh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo zuqc za'gengh gan longx Tin-Hungh. Mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz mbuo zuqc muangx Ging-Sou, hoqc Ging-Sou, bun Ging-Sou bieqc daaih goiv yienc mbuo nyei maengc, bun mbuo hlo jienv mingh, bun mbuo benx jienv domh mienh mingh, bun mbuo zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh orqc, dongh zanc-zanc daaih muangx Ging-Sou, dongh haiz ngorc Ging-Sou, qiemx zuqc Ging-Sou. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh haih hlo jienv faaux, benx jienv domh mienh mingh, yaac bun mbuo nyei maengc goiv yienc zuangv jienv Ziouv Yesu mingh, yaac bun mbuo duqv longx nyei ga'naaiv, yaac nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv yiem gu'nguaaic tin-dorngh njiec taux mbuo nyei maengc, njiec taux mbuo dauh dauh nyei maengc, bun mbuo za'gengh maaih baengh orn, maaih njien-youh, yaac maaih hnyouv qaqv gan longx sienx longx Tin-Hungh, yaac oix zoux Ziouv nyei gong. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov Ziouv ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem, yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Beiv hnoi yietc diuh dongh mbuo miuc-doic, bun zuangx mienh longx dauh dauh duqv nzauh duqv longx, nzauh nzengc mbuo sin yaac nzauh nzengc mbuo nyei hnyouv. Yie tov zipv Ziouv yaac ceng Njoux Ziouv. Mienh nyei hnyouv nqoi feix hnangv sai ziouc, meih ganh doix lorz Yesu yungh maengc nyei Ziouv. Tov Ziouv nzauh nzengc waaic sic caux orqv nyei jauv, mbuo lomh nzoih daaih zoux longx nyei sic. Yesu, Tin-Hungh nyei ndoh doic, yiem tin-dorngh doic weic tengx zuiz-mienh duqv njoux. Yie domh zuiz-mienh dorng jauv yiem muangx gu'nyuoz. Tov Ziouv dorh yie nzuonx lorz buoz Ziouv. Beiv hnoi yietc diuh dongh mbuo miuc-doic, bun zuangx mienh longx dauh dauh duqv nzauh duqv longx, nzauh nzengc mbuo sin yaac nzauh nzengc mbuo nyei hnyouv. Yie tov zipv Ziouv yaac ceng Njoux Ziouv. Mienh nyei hnyouv nqoi feix hnangv sai ziouc, meih ganh doix lorz Yesu yungh maengc nyei Ziouv. Tov Ziouv nzauh nzengc waaic sic caux orqv nyei jauv, mbuo lomh nzoih daaih zoux longx nyei sic. Yesu, Tin-Hungh nyei ndoh Dorn, yiem tin-dorngh doic weic tengx zuiz-mienh duqv njoux. Yie domh zuiz-mienh dorng jauv yiem muangx gu'nyuoz. Tov Ziouv dorh yie nzuonx lorz buoz Ziouv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youh Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.